Haji Sudin meminta cerita yang berjudul Perampokan di Malam Takbir. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang kami tampilkan. Marilah kita ikuti dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita perampokan di malam takbir. Selamat menyaksikan. Pusing adanya polisi. Selamat malam. Saya adalah dari Kepolisian Republik Indonesia. Kebetulan saya bertugas di kawasan Jembatan 5. What? Banyak terjadi perampokan pembegalan. Dulu saya pernah bertugas di kawasan Brebes. Oh, Bapak polisi, Pak? Saya dari polisi. Oh, saya belum kenal siapa Bapak. Saya polisi Yanto. Oh, Pak Yanto, yang di Puri, yang di Puri ya, Pak? Oh, bukan. Sembarangan kamu. Yanto yang di Puri siapa itu? Itu yang jidat celengar, Pak. Bukan, jangan sembarangan kamu. Polisi kok main-mainan. Bapak dinas di mana, Pak? Saya dulu tugasnya di daerah Jember. Oh, Jember. Iya. Jawa Tengah tuh. Iya, ndak betah saya di Jember. Oh. Kenapa? Oh, ya, setiap lewat aja kebauan saya Jember. Oh. Dari Jember saya pindah lagi ke Brebes. Oh, pindah lagi? Iya. Kemana toh, Pak? Brebes. Oh. Asal saya injek Brebes, saya injek Brebes. Oh. Iya. Kali ada itunya, Pak? Nggak tahu saya. Pindah lagi saya ke daerah Malang. Oh, Malang Jawa Tengah, Pak? Malang sono ndak, sini ndak, Malang aja saya. Oh, jadi Bapak di Malang? Malang saya sekarang pindah Jembatan 5. Oh, di pabrik kerupuk, Pak? Bukan. Itu tugas saya di situ sekarang. Gawat. Banyak perampokan. Sudah berapa orang yang saya keluarkan? Sekarang ada di dalam 2 orang. Yang satu wanita, yang satu laki-laki. Oh, itu perampokan besar, Pak. Kurang ajar itu. Saya mau panggil nih. Mana tahanan saya itu? Saudara, saya belum kenal namanya tadi. Siapa ya? Yang ada di dalam tahanan, keluar kamu. Oh iya. Wah, kamu enak-enakan kamu. Oh, ini tahanan, Pak? Ini tahanan ini. Dia nyolong nangka, Pak? Saya belum tahu. Saudara siapa punya nama? Bewok, Pak. Apanya yang bewok? Bawahnya, Pak. Bawahnya bewok. Saya nggak lihat kamu bawahnya bewok. Itu tahanan nggak pernah mandi kali ya, Pak? Saya juga nggak tahu ini. Saudara telah melakukan apa? Hah? Biasanya kalau orang masuk perkosaan di dalam penjara itu habis kamu lecek kamu. Pulang tanpa nyawa loh. Tapi saya nggak apa-apa ini, Pak. Siapa yang perkosa kamu? Mbak. Kamu mbak diperkosa. Dia mah enak nggak pakai celana. Sembarangan loh, itu pelecehan loh namanya loh. Itu palanya panas kali, Pak. Iya, barangkali cuma ngomong kayak gitu. Orang tuamu siapa? Osan, Pak. Iya. Itu Orang tua saya Osan, Pak. Ini orang tuanya ini si Bewok. Orang tuamu siapa? Osan. Apa kamu? Haji. Haji apa? Bapak saya Haji. Haji apa? Haji Osan. Iya. Ya ada Haji Osan. Oh, berapa nanyain saya Haji salah? Odang. Hah? Haji Odang. Haji Odang? Iya. Jangan sembarangan loh. Haji Odang itu istrinya Mama Laura belum punya anak. Bapak saya Haji loh. Pak Haji Odang. Iya, galakan tahanan ini. Saya lihat Pak Haji Odang di depan tidak punya anak loh. Mulut sampai mengok-mengok. Sembarangan kamu. Lain kali kamu jangan kayak gitu. Kalau umpamanya itu kambing hamil, anaknya seperti apa? Ya seperti kambing lah, Pak. Atau iya. Iya. Ini kamu sudah berapa lama di sini? Sudah dari dulu. Kamu jangan macam-macam sama saya. Saya Pak, takut Pak, saya Pak. Jangan bilang dari dulu. Perasaan baru kemarin kamu tak tangkep bilang dari dulu. Bapak kurang galak Pak. Saudara sudah kawin belum? Sudah Pak. Berapa biji? 4. Istrimu 4 orang? Iya Pak. Orang semua? Bukan kebo. Kamu jangan bikin saya tertawa ya. Ini polisi loh. Saya Pak. Saya kalau ndak tahan tuh repot loh saya loh. Bapak senyum aja yang tegas Pak. Itu Pak polisi India itu. Kamu jangan ledek sama saya loh. Saya Pak. Sembarangan kamu. Anakmu berapa? 9 Pak. 4 kali menikah 9 punya anak. Itu ada berapa orang istrinya? Yang pertama punya anak enggak? Yang pertama anak 1 Pak. Yang pertama anak 1. Ya. Yang istri kedua mandul Pak. Ayo jawab. No, yang di dalam ngomong. Kamu ditanyanya pelenyak-pelenyeng. Ya kan saya jawab Pak itu. Itu tahanan di dalam kurang ajar itu. Udah 3 hari loh, tak kasih makan loh itu orang. Itu teman saya Pak. Polisinya murah senyum ya Pak. Garangan kamu gini-gini juga tukang tembak loh. Bapak yang di sono ya? Gimana? Sembarangan kamu. Saya ini polisi loh. Itu punya saya. Sembarangan. Saudara Bewok. Aus. Tapi itu punya aku. Tapi saya aus Pak. Minum dulu ya Pak. Saya jadi nyaman tega ya. Iya. Enak Pak. Iya, saya selaku seorang polisi harus bisa mengayomi ya. Iya. Tapi jangan sekali-kali keluargamu menyogok aku ya. Nggak boleh disogok-sogok. Nggak boleh sogok. Ya. Kamu masuk dalam. Ya Pak. Banyak omong kamu. Bapak yang tadi di situ ke. Di mana? Kurang ajar lu, ngaku-ngaku anaknya. Oh banyak Pak tahanannya. Banyak itu ngaku-ngaku anak Bapak Haji Odang. Oh kejadian perampokan, pencurian. Oh iya perampokan, Haji Odang nggak punya anak kayak gitu. Saya tanya Mama Maura kalau kemarin belum punya anak. Dia bukan Haji Odang Pak, Haji Osan. Ini ada tahanan kedua, ini seorang wanita loh. Iya, siapa namanya saya kurang tahu ini. Di sini enggak jelas loh, namanya banyak loh. Namanya ada Susi, Ada Lilis, Lilis aja, Lilis doang. Ah, banyak. Itu namanya Yuyun, Pak. Yuyun, saudari Yuyun. Ya, Yuyun. Saudari Yuyun. Siapa? Ini nih. Aduh, nggak kuat saya. Hei, kamu jangan senggol-senggol aku loh. Kok perempuan ditahan, Pak? Tahan lah kalau saya bertahan ya. Kamu berapa orang? Bertiga atau sendiri? Sendiri, Pak. Itu ada tiga kepalamu. Pak. Hah? Apa? Pak. Kasusmu apa? Suamimu dibunuh. Iya, saya bunuh. Habis punyanya nggak bangun-bangun sih. Alah. Wah. Aduh, sembarang. Punya suamimu nggak bangun. Iya, habisnya nggak bangun-bangun. Ya udah sekalian aja pembunuh, Pak. Namanya siapa? Nama suamimu siapa? Namanya Bang Dani. Iya. Alah. Oh, Dani yang dekat Bang Bonteng. Aduh, saudari siapa punya nama? Maunya Bapak siapa nama saya? Yuyun. Yuyun, saudara Yuyun. Apa kamu tahu mengapa kamu masuk di dalam penjara? Kamu telah tega bener. Pakai apa? Pakai tempe. Pakai tempe. Racun kok pakai tempe? Kamu jangan maju-maju loh. Saya nggak tahan. Kamu situ aja. Bapak sama saya aja. Bapak punyanya bangun nggak? Wah, ini nih. Bapak punyanya bangun nggak? Sama saya aja ya. Aduh. Ya, Pak, ya. Waduh. Nanti dulu. Oh, saya ini selaku aparat keamanan harus menjaga sopan santun. Kamu jangan main sodok aja. Saya biasa disodok, kamu nyodok. Garangan kamu. Bapak aja udah. Tak kantongi. Terima kasih Bapak Haji Odang. Nah, ini asli loh Bapak Haji Odang loh. Suami dari Mama Maura. Tadi siapa sih bewok ngaku-ngaku Bapak Haji Odang? Ya sudah. Pasal kamu berat. 338 pembunuhan 20 tahun loh. Lama amat, Pak. Mendingan yang lama kamu di sini biar betah. Terus saya nggak naik-naik dong, Pak. Kalau di dalam terus. Nah, kemana kamu? Ih, Bapak, kan suami saya bunuh karena nggak bangun-bangun. Kalau saya dimari berarti saya juga nggak naik-naik juga. Ya ndak usah naik ya. Sama Bapak aja ya. Ndak usah. Ya, kamu jangan bikin saya berubah loh. Ini udah kenceng salah aku. Garangan kamu. Ya sudah masuk dalam sana. Masuk. Dia bilang apa, Pak? Dia bilang udah lama ndak dimasuki. Enggak, itu enggak bangun-bangun lakinya. Suaminya ndak bangun-bangun. Orang mana itu? Itu suaminya. Iya. Itu tanya loh. Tadi saya ndak tanya rumahnya. Orang kebun 200 bukan? Bukan sembarangan kamu. Kamu siapa kok tanya-tanya saya? Ini polisi loh. Lah, sering datang di depan kantor polisi Bapak. Iya, tadi dia bilang suaminya tak bunuh, tak racuni. Dia bilang nggak bangun lakinya. Lakinya nggak bangun. Iya, orang mana? Orang kebun 200. 200. Sudah, jangan bikin saya tertawa. Baik ini hari, saya akan patroli. Karena yang namanya kawasan Jembatan 5 itu sangatlah rawan. Berangkat ini hari juga. Yang punya depan Bos Adi. Aduh. Keadilan pahlawan nu sekalian, mumpung ora keneh, mumpung ora kapati, keseratan dalam pilu kalian. Nyari-nyari konstruksi dari atas kita Rasa bapak jasa yang lain moal menang aduh alaya pamanor pamanor nyaritain moal menang di umaran kasih pulang maege penasaran mumpung ora kene mumpung ora kepasti. Lelaki nyulali oh barasa sok yang lain lelaki jelali pamanor gendong obat asa setiap lain moal orang ada raya pamanor. Nyeri hati kami hati terbenam ku diubara aduh aing Kemplung. Nyeri hati ditamenaki terbenam ku diubara aduh aing Tetap nyeruntul terus. Tuh gua joget sampai makan-makan. Itu lagi tuh tukang gong tuh bang. Orang mukul yang gede, yang kecil dipukul-pukul. Apain melototin gua? Oh iya. Makasih, Bang. Oh, rokok apa ini? Bukan ini mah. Tuh, udah rokok baru. Wasmillah. Oh, rokok mantap. Alhamdulillah. Wasyukurillah, kantongin terus. Nah, ini dia. Makasih, Bang. Ya, hotel miring, Bang. Alhamdulillah, wasyukurillah. Berapa duit ini? Lecek amat. Ya ilah. Oh, 2.500. Uyut, kata dia emang gua sakit perut kali. Ini mah yang ngopi buat gerok. Apanya? Oh iya, banyak ponakan. Nup nang nong nung nang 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 nup. Woi, torek. Dut tak tung dung dang. Dut tak tung dung dang. Dut tak tung dung dang. Dut. Berapa lagi ini? Wah, ngurangin ini makanya nih. Berapa ntar gua buka? Gila, 1.500. Waduh, tadi buat ngerok toh. Apalagi lu nanya ini. Apaan? Oh iya. Iya. Itu doh, ya banyak teman, banyak saudara. Mau lu dok teh? Mau nggak? Itu kenapa lu melototin gua? Ini lu mau nggak? Nggak mau? Ya udah, nggak mau. Alhamdulillah wa syukurillah, mudah-mudahan doh ya yang ngebagi gua banyak rezekinya. Apaan? Ya itu rokok onbol. Lu mau nih? Buat lu nih. Ini mau enggak? Ya pegang aja sampai pagi, kalau nggak dikenyot gua gamparin lu ya. Kenyot. Ketahuan dulu. Jablay. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatilah, kantongin terus biarpun melotot banyak yang bakal gua bagi. Ya gua pengen kapan tuh? Dari Bang Wawan, Bang Ade masih ada, tar gua bingung nih naruh di mana ini, taruh di sono mah hilang sih tetep. Banyak mana? Belon. Gua taruh dulu. Tak tung dung dang, du tak tong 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 dung. Ngap gua kayak lala jumbo. Aduh. Apa lagi, Bang? Ya, ntar di belakang, Bang. Ya. Nih, Dok. Tuh ya, yang barusan nyawer tadi namanya Bang Ade. Saudara kita jauh-jauh nyampe kemari kita ucapin do ya. Iya. Banyak terima kasih Bang Ade. Mudah-mudahan ngasih segini besok diganti lebih banyak rezekinya. Amin. Iya, itu namanya Bang Ade, Dok. Siapa? Tuh yang barusan tadi nyawer. Yang nyawer lu. Iya, namanya Bang Ade. Gue lihat orangnya sendiri. Artinya orangnya sendiri, tapi namanya Bang Ade. Bang Ade kenapa melototin gua? Itu sendiri gue lihat. Artinya dia sendiri, tapi namanya Bang Ade. Kok lu nyebut berdua? Berdua dari mana lu? Itu abangnya, adenya. Abangnya, adenya. Ya berdua, itu gue lihat sendiri. Iya ya. Yang nyawer gue sendiri, itu tadi abangnya, adanya mana? Nah. Bingung gue jadinya. Yang nyawer gua. Iya. Itu namanya Bang Ade. Jadi abangnya nggak ada, adenya nggak ada, tinggal dia doang sendiri botak. Sendiri si Abang Ade. Iya namanya Bang Ade. Bang Ade Saputra. Bang Ade Saputra. Iya. Kita ucapin banyak terima kasih, Dok. Banyak terima kancil. Iya, terima kancil. Terima kasih. Ya, daripada monyet. Iya, deh, gua cakar mati lu. Yang suka nyakar. Iya monyet. Nih, Dok. Iya. Sebenarnya mah gua lagi bingung, Dok. Bingung kenapa? Bingungnya gua sebenarnya mah nih, gua lagi kerja sama orang kaya. Orang kaya? Iya, namanya Juragan Asmat Sofyan. Orang banyak duit, Dok. Asmat Sofyan? Iya, Dok. Kenapa lu bilang sekarang? Lu kenal, Dok? Asmat Sofyan kan? Iya, Dok. Kenal dari kan? Tadi dong lu bilang. Iya, kenal. Enggak. Di bocah. Dia enggak kenal ketawa. Iya. Itu ribet, taruh dulu sini. Dari mana, Dok? Itu ribet, taruh. Oh, ini ribet, taruh di situ. Ini penitipan. Aman. Aman sini. Awas nggak aman habis. Dijamin aman. Nggak aman habis pala lu sama gua lu. Aman. Aman tuh ya. Taruh. Awas, hilang mati usaha. Iya, taruh dulu Bang Adil ya. Nih, Dok. Ah, sebenarnya mah, Dok. Ya. Namanya gua kerja sama orang kaya. Bener. Ini beda deh orang kayanya, Dok. Kenapa? Ini Sofyan nih. Iya. Pelitnya ujubillah, Dok. Buset kalau itu, Dok, bininya nih, bininya Sofyan nih marah mulu. Bininya? Iya, nih kata dia nih. Bule, ini mobil maju nggak, mundur nggak? Bagaimana mau mobil maju mundur? Orang pantatnya hitam begini. Mobil apa kayak begini? Orang sekali hilang digulung sama kerek. Untung aja, Dok. Gua kerja nggak sendiri. Berdua sama temen gua. Waduh. Orang Bombay turunan India. Gua panggil ke sini dolah. Panggil. Panggal gangsing sekalian. Panggil. Ya. Nel. Benel. Hei. Nih sini nih. Acele. Iya, aca-aca mata lu soek. Nah, acele dia memenang madal pijak lele pakai jahile. Lu enakan pakai di batu maning pakai jero motor sekalian. मन की गंगा और तेरे मन की गंगा गोरा गोर तेरे मन की गंगा और तेरे मन की गंगा गोरा गोर Ayo Bang Arif. Yuk atuh. आए तुझे जाने में मेरे जैसा दुआना आए तुझे जाने में कबर कबर Arbura jabur sanda muka geni. Ayo udah udah malu apa yang nyampe nanti. Bapak Haji, nanti udah pasti pulang. Keteni setia ila tuala hai tujhe tigane mein mere jaisa ila tuala hai tujhe tigane mein kaget nahi kaget nahi bora jabur sanda muka geni mere man ki ganga tere man ki ganga bora jabur sanda muka geni arbura jabur sanda muka geni. Keteni setia ila tuara hai tujhe tigane mein mere jaisa ila tuara hai tujhe tigane mein kabut kabut kaget nahi kaget nahi bora jabur sanda muka geni man ki ganga tere man ki ganga bora jabur sanda muka geni har bora jabur sanda muka geni. Terima kasih, Bos. Pas ini lagi jangan baru dapat 2 biji. Makasih, Bos. Yeay. Jangan sambil merem nanti lupa. Keteni setia ila tuala hai tujhe tigane mein mere jaisa ila tuala hai tujhe tigane mein kabut kabut kaget nahi kaget nahi bora jabur sanda muka geni mere man ki ganga tere man ki ganga bora jabur sanda muka geni lagi Pak bora jabur sanda muka geni. Syukriya, syukriya, syukriya. Syukriya. Terima kasih Bos Abel. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Itu kalau yang gemoy itu siapa? Itu namanya Bos Abel. Bos Abel, saya mah cuma dapat 2 dong. Ah, tuh lu nyedekunya terlalu rapat. Itu makanya kita ucapin. Padahal itu uangnya banyak, kok saya mah dapat 2 biji doang. Atau nggak kebayar yayasan saya. Woi, kan buat beli badak. Beli badak bukan nih, beli ini nih, beli gajah nih. Itu kita ucapin nama Bos Abel. Bos Abel. Iya, terima kasih Bos Abel. Bos Abel ku harianen. Adi cuma dapat 2. 3 dia di bawah 1. Takut. Iraha atuh iraha Mas Abel. Bare masihan deui. Kasih Bos Abel nih, Pak. Batas sepotong. Kita ucapin sama Bos Abel. Alhamdulillah. Abel kuariane. Ini nyanyi apa lu? Jaipongan. Oh, emang lu bisa jaipongan? Bukannya kayak lu lagi talak tilu. Lagu apa emang lu bisanya? Nih. Apaan? Tadi lagu apa tadi ya? Wah, atau lu yang nyanyi nanya sama gua. Duka kang aya di mata. Itu mah belek. Oh iya. Kurang tidur. Kakang ada di mata. Iya. Emang lu mau jadi apa kayak begini lu? Waduh, pala lu ada sinyalnya. Lu pakai kartu apa lu begitu? Lu buset. Nggak ada tadi gua beli kartu nggak masuk. Padahal lu udah pakai sinyal. Atuh buset potongan kayak begini lu aduh. Pakai kartunya kartu tri jadi gua. Atuh lu pakainya tri, coba pakainya bandeng mah gede. Pakai tri. M3 ada juga jangan pakai tri. Iya, pakai tri. Gua kan calon artis dangdut dademit, bule. Cuman jadi setan sekalian lu. Lu kayak burung goa. Lu kalau ngumpet di tempat gelap mati lu ditembak orang. Masa iya burung goa kayak gua? Itu iyalah, buset pun coba lu ngumpet di tempat gelap, buset. Yang bunyinya setiap jam 3. Wah! Wah, lu begitu tuh. Enggak ah. Atuh biduan mau jadi artis segala dipakai. Waduh, sabuknya sabuk apa itu, buset. Bekas umroh gua pakai aja. Emang pernah umroh? Ya udah. Dah, umroh dari mana ke sini, dari sono ke sini aja lu nyasar. Gua kan enggak. Tadinya mah gua ngobrol sama lu enggak nyambung-nyambung. Apaan? Emang HP lu apaan? Nonokia. HP apaan? HP Nonokia. Emang ada? Ada. Yang kayak gimana bunyinya? Yang itililit itililit itililit. Tuh ya banyak mah gila. Biarin biar nggak tidur. Aman, aman, tinggal goreng pisang doang. Satean mah habis sama dia. Waduh, emang gua mah ngebusah bibir gua. Apaan tuh tunjuk lu? Ye, aman, aman. Waduh, ini mah bukan aman, nggak atu-atu acan. Ya aman cing gua lu. Atuh si aman cing lu, itu makanan gua nggak atu-atu acan. Buset tinggal pisang goreng doang, itu juga taunya saya tahu kagak. Biarin, biar kenyang. Jadi lu mau jadi artis? Jadi artis gua mah. Artis apa lu? Segala bisa gua mah, Jawa Barat, Jawa Timur. Ya, melarat seumur-umur. Aduh, gua gak kaya emang gak bakalan gua ikut main lenong. Iya, pinter juga. Jadi mau jadi artis? Mau jadi artis. Pengalaman lu kemana-mana? Atuh gua mah dalam negeri, luar negeri. Dalam negeri, luar negeri. Ke Hong Kong. Ke Hong Kong. Ke Jepang. Reginang. Oh, Reginang, Reginang. Atuh lu ke Jepang-Jepang. Jepang gak ada, Reginang gak ada. Atuh itu yang banderanya ada mataharinya itu. Itu namanya Jepang. Iya, yang ngomongnya hai hai Nashiro Nakasori. Takada Ajinomoto. Jepang mangkok merah. Bukan Jepang, tolol merek masakan. Iya itu Jepang. Oh, Jepang kayak begitu. Hong Kong yang siang-siang maling seng cincau cincau. Atau enakan cendol. Masa iya nyanyi Hong Kong pakai siang-siang. Iya itu lagu Hong Kong. Lagu Hong Kong. Iya. Pengen lagu apa lagi yang ke ember ikan? Ke ember ikan? Ngapain ke ember ikan? Ada juga ember kepiting. Yang itu yang presidennya Obama. Emang walu? Obama. Barack Obama. Masa iya presiden makanan berarak? Yang presiden nggak makan berarak. Orang Barack Obama. Bener deh kalau bukan temen. Iya. Pak Haji nih tuker nih sama botol aqua habak nih lah. Emang Pak Haji masih ada? Tuh kan Pak Haji apa namanya? Pak Haji Udin. Udin. Pak Haji apa, Dok? Pak Haji Udin. Pak Haji apa yang ada? Ya, ya, ya. Ya, Pak Haji ya. Ini yang ada. Pak Haji mah nggak ada. Ada juga tuh Bos Abel. Pak Haji Udin. Pak Haji Sudin. Pak Haji Sudin. Ya, dia mah lagunya Sunda yang lagu Akang Haji Sorban Palit. Alah, encer. Ini yang kandalman dong kebo. Segala encer. Emang bisa. Akang Haji Sorban Palit. Palit nama Haji Maya. Akang Haji Sumangga Jali. Yang laki. Akang Haji korban paling paling nama Akang Haji Sumatera Ulalila Dalila aduh emak, aduh bapak, aduh aduh salang indah kawinin aye. Aduh emak, aduh bapak, aduh aduh tidur malam kedinginan. Akang Abel mana orangnya? Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih. Alhamdulillah. Ya. Siapa namanya coba? Namanya? Oh, Bapak Awan. Iya. Ujang, Bapak Awan berarti dia dekat Mendung. Yang Terima kasih Pak Awan, temennya Bang Mendung. Ya kalau ada awan nanti mendung. Tadi bagusnya nggak turun hujan. Kalau mendung doang nggak ada awan itu kayak jadi hujan bentong gila. Bapak Abel tambahin ini. Kita ucapin tuh, kita ucapin sama Bang Awan. Iya. Makasih Bang Awan. Mudah-mudahan ngasih 100.000. Besok datang lagi ke rumah si Menel ngasih 300 juta. Alhamdulillah. Besoknya datang ke rumah lu ngasih 800 juta. Besoknya tanah lu diukur lu. Ajojing ala ajojing. Ajojing le ala ajojing. Ajojing ala ajojing. Ajojing sampai pagi Bang Awan. Ajojing ala ajojing. Hebat bener. Ajojing ala ajojing. Ajojing ala ajojing Bos Abel. Ajojing Pak Burhan. Sampai pagi. Jangan pegang, jangan dicium bule, karena baru saja ada yang datang. Lihat dulu oh bule, siapa di belakangmu? Karena baru saja Bang Awan. Boleh saja mau nyawer, boleh saja. Mumpung kita lagi ada di sini, silakan Bang Abel oh nyawer lagi. Ajojing, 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 ajojing. Ini boleh perasaan. Bagaimana mau perasaan? Lu yang ngentit, gua yang senep. Lu yang atas aja. Jangan nyolong dulu. Jangan cabak dulu. Ini dijiwain. Diraba-raba dulu. Baru digencet dulu. Apanya diraba? Apanya aja yang keraba. Pada ngapain? Enggak. Ajojing. Ajojing sih lu ngentit gue. Iya tuh ngajojing kabarnya begini mah nggak enak tolol. Di rumah juga gua ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing sampai bibir dikecup berdiri sepuluh Roma, cup bibir digigit seminggu masih terasa. Itu kiranya orang berpacaran seumur hidupku baru merasakan. Rindu rindu babe mati katiman. Lu yang diuntit, gua yang berdebar hatiku. Kenapa? Cemburu? Enggak. Mama apa beginian doyan? Gua yang sak-sakan hati gua sampai debaran. Hatiku tak menentu. Apaan lu? Setia. Masa iya gua yang ngantin lu yang sek-sekan punya gua sama punya lu dan punya lu? Emangnya lu tahu? Tadi kencing di belakang gua dikencingin rem dadah. Atau lu nya kenapa ngumpet di situ? Kecil dia mau pura-pura bunyi. Tadi kata gua mah apaan galah nonjok. Taunya punya dia nyasar ke pantat gua. Hei, kalau gua mah perempuan dia kencingnya duduk toh. Kamu tertawa. Kamu ingat sesuatu. Gue yang ketonyok, dia yang ketawa. Kalau dia mah sama lain lah, gua mah kalau dia mau udah meswew. Pada buta matanya nggak ngeliat saya berdiri di sini ya? Jangan bawa-bawa yang buta tersinggung di belakang. Orang buta nggak salah apa-apa dibawa-bawa. Siapa yang ngajarin nyanyi-nyanyi begitu? Emang suaranya pada bagus, jelek, jelek. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Mikir, kalian tuh kena nasi putih di rumah saya. Emang di rumah gua nasinya hijau. Gua mah kemarin belinya kuning, Le. Gua tadinya nggak panas jadi panas urusannya. Jangan, Le. Istighfar. Nggak ada si Gopar nggak ikut manjak. Anaknya meter. Astagfirullahalazim. Ngapain kalajom malajom? Istighfar, istighfar, istighfar. Nggak ada hormat-hormatnya di depan majikan. Tibang pengen dihormat. Hormat! Merah putih naik ke atas. Saya bukan bendera dihormatin. Serba salah tadi minta dihormat. Ya maksudnya hormat tunduk gitu ada majikan. Kan kalian berdua saya yang gaji. Siapa yang gaji? Nah. Saya. Siapa yang gaji? Saya. Pembohong kau. Ngomong kau Rika, buat cekek mati kau Rika. Siapa yang gaji? Hah? Saya yang gaji kalian berdua. Pak Yudin. Pembohong. No, Pak Yudin yang ngegaji. Lu juga nungguin gaji Rika PA. Gara-gara kamu aku tersiksa. Kurus badanku. Mendung. Bang Awan ono mah. Gua pengen. Tapi biarpun kurus kan sehat kan ya? Apanya? Sehat kan? Itu sehat. Iya sehat walafiat. Gimana orang peot sehat? Buktinya badannya peot. Udah menang. Kalau ada majikan tunduk. Oh, tunduk. Masa tunduk nggak bisa tunduk. Tunduk. Nih gua hitung. 1, 2, 3, tunduk. Ada apa tuh? Ada apa? Ada apa? Tahu, ada sosis bang. Terus dibalik-balikin terus. Kalau nggak dibalikin angus sebelah. Awas nih, yang angus nih, yang angus nih, yang angus. Sebelah lagi. Apanya angus? Itu. Kecolok angus lu. Kenapa kamu di situ, Dede? Aku salah nyolok, Dede. Cantengan lu. Gua lamot ah. Hei. Aku tantangan tolong. Kalau bengkak siapa yang mau tanggung jawab? Tuh lu seseruntulan mulu malam-malam. Siapa kepengen? Ajak boleh. Si sorry gua nggak naksir. Atau dia di pinggir, gua nggak tahu ada dia di situ. Bolong nggak deh, bolong nggak? Udah bolong. Itu nggak dicolok tuh, udah nggak jepeu. Tololnya gara-gara dia gua ribut. Mama. Iya dek. Dede pengen makan. Oh, di belakang salon udah dikecapin. Emang apaan kalau salon dikecapin? Tuh lapis mau makan apa aja? Orang nggak ada apa-apa adanya salon-salon aja gua kecapin. Atau yang penuh pempesnya diganti udah penuh. Dede pakai pempesnya double XXXL. Kurang. Ini anak kalau jatuh ngegelundungnya parah nih. Emang dari mana Dede? Dede bangun bobo. Oh, Dede bangun bobo, pantesan matanya kubil. Bangun bobo melulu dari sore. Ngantuk kan pulang sekolah. Tuh, pulang sekolah. Sekolah apaan malam-malam begini? Ya ada dia mah sekolahnya beda sama yang lain, dia mah ngejan juga. Ngejannya nih. Ata-ata ete-ete sakit mata jangan ete kambuh lu. Bengkak gini lu. Balik manjak nete bengkak mata lu. Itu kenapa kata spion taruh di kuping mama? Mana? Itu. Tahu mama, itu kenapa taruh di sini? Enggak salah nih, masang pangkong enggak tembus. Boleh, diam, boleh. Juragan gaceng, boleh. Halo. Iya, halo. Halo juga. Kenapa? Enggak apa-apa. Kita naik gaji. Belum tentu. Kamu nggak tahu saya lagi pusing. Dia yang pusing bilang sama gua. Perusahaan perek kuping semuanya pada minta naik gaji. Perusahaan perek kuping. Pak, orang korek kuping. Orang korek kuping nah perek kuping. Bukan perek kuping nih, perek kejebeu. Apa? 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 Anggot apa nih orang? Majikan gua kenapa gila begini? Wah, nggak salah bayarannya habis nih. Biarin, gue hitungin aja baru 2 kali 3 kali gue pasangin kura-kura. Nomor 21. Gua bandeng itu mah. 21 mah walet, tolol. 21 apa 01? Walet. Tuh, 21. Kalau bocor mah ditambal aja, kalau itu bocor tambal. Tambal pakai kodok. Kodrop. Yang kodrop. Ya kodrok. Ya. Udah nanti aja. Ya. Saya datang ke perusahaan PT Kodok Kuping. Udah nggak ada yang budeg. Saya juga lagi mikirin, mana lebaran tinggal 3 hari lagi. Itu tanah gusur. Biarin aja. Baru sampai, Pak. Iya, aduh, baru. Si bule mana? Itu boleh, Pak. Jangan bilangin gua mah kelihatan. Yang mana? Enggak, jangan. Ntar ngapir nanti bedak gua mah. Pak. Aduh. Bule. Pak. Aduh. Kotor ubinnya. Oh, iya. Waduh. Ubinnya kotor baru dipel. Pugung, minyak juga gua kecepet. Iya, saya juragan. Iya. Iya. Nanti saya sambung kembali. Iya, bagaimana mau nyambung, kartunya juga nggak nyala. Iya, dia. Kalau bukan majikan gua sebet-sebet. Atuh HP mati sih diajak ngomong. Ada lagu. Lagu apa, Pak? Lagu dangdut. Waduh, boleh. Lesti kali, Lesti. Nggak usah lihat kamu. Enggak, aku nggak ngeliat. Oh, ini tukang rujak apa tukang asem? Iya, Pak. Saya mau berbincang-bincang ya dengan istri saya. Oh, silakan, Pak. Kamu kalau ada tetamu, ya, hormatin. Siapa? Kalau ada saudara kamu, ya, kasih uang yang banyak, 2.000 saja. Oh, yang banyak sih 2.000 saja. Itu bukan yang banyak, itu sedikit. Bagaimana kalau saudara Bapak? Saudara Bapak? Iya. Temuin. Oh, begitu. Kasih minum. Siap, juragan. Hormatin. Hormatin. Aqua satu. Aqua satu? Satu aja. Itu bukan menghormatin aqua satu. Kemana ini lagi tukang pisang? Iya, Pak. Ayo, kita masuk dulu. Iya. Saya mau masuk dulu ya, Mang ya. Iya. Wah. Jangan liatin. Orang ada matanya. Le. Istri saya. Ya tuh, iya saya juga nggak ngaku. Coba di belakang begitu kalau nggak digerus bini lu. Istri pinjam aja galak. Ini dahar lagi, udah nggak ada pinggangnya juga. Jangan keras-keras itu juragan. Salah. Kenal ya. Campur racun. Kekelepakan. Oh, maing. Sumpahin mas. Gimana, Bang, kabarnya sehat? Sehat. Oh, wah maing baru gaceng. Iya. Tahu gaceng tahu enggak? Orang baru maksudnya baru datang. Orang baru datang dia baru gaceng. Maklum gua. Lu pada ngobrolin apa di luar? Biasa, Wak, sama majikan saya. Lagi kompromi. Ada di rumah. Oh, kebetulan majikan baru istirahat juga. Oh, dia nggak ke toko. Oh, dia tokonya tutup hari ini. Katanya pengen istirahat dulu. Bilangin ada abangnya. Oh iya. Ya, yang dari kampung sawah. Silakan minum dulu, minum. Apa yang diminum? Oh iya, belum dikasih ya. Jadi ini kesini sendiri aja? Sendiri. Naik apa dari kampung ke sini? Tadinya mau naik mobil kuning. Aduh, kapan nyampe nya ke sini? Ke sini juga tuh lenong udah-udahan. Iya. Jadi gua datang kemari dari rumah jalan kaki. Kasihan bener. Maklum orang nggak punya. Bener ke situ nyama, sama kayak saya. Rasa prihatin gua. Karena merasa dikit lagi lebaran. Betul. Gua mau silaturahmi sama adek gua. Oh iya, kebetulan ada, Wak. Ntar saya panggilin ya. Nih, ajak ngobrol dulu. Lu kasih minum. Kalau ini pembantu baru. Ini pembantu baru, dia belum matang udah diangkat begini. Tahu besok mah tahu matang dari Serang. Iya dia nih. Tadinya mah tahu dia. Ada siapa? Oh, anak saudara itu. Ade. Bang. Ji, Abang. Mau nyampe, Bang? Iya, Nong. Sehat. Mungkin gede aja lu. Orang mah main ke sono ke rumah Encang. Repot, Bang. Ini Abang sama siapa kesini? Sendiri, Ade. Sendiri? Iya. Tumben ada apa ya, Bang ya? Lagi perlu. Ada perlu? Iya. Itu motor aja udah dibayar belum? Belum, lagi nanggoin aja di sana. Waduh, nanggoin. sana. Iya. Ah, si Sopian ada di rumah deh. Ada bang, lagi istirahat di dalam. Saya mau perlu sama dia. Ada apa? Saya lihat dulu dah. Iya. Ntar saya bilangin. Dia masih kerja di sini aja, emang betah dia itu? Masih bang. Mungkin betah dia di sini kan gajinya gede. Iya. Ono yang rambutnya kuning siapa deh? Oh, Menel ya? Oh. Wah. Oh. Beneran juragan ada. Ada di Udah rumah. saya bilangin. Lu bilangin gua nyampe. Iya, udah dibilangin tadi. Alhamdulillahirobbil artamin. Di Artamin orang mana? Juragan. Ono ada saudara siapa ini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yan, gua nyampe Yan. Iya. Lu nggak ke kantor? Niatnya mau ke kantor karena ini hari Minggu. Oh. Jadi saya libur, pikirnya mau jalan-jalan sama keluarga nih. Ini bini lo? Bini saya ini nomor 14 ini. Oh, yang dapat diceper? Iya. Itu nggak apa-apa. Abang tahu aja. Gua mau doain aja. Ada orang ceper deh. Ih, ketawanya manis adek gua. Iya. Ono anak tak cucu? Ini. Nonyong gede. Ini anak bini saya yang tua. Orang ceper pada menyon. Iya. Begini, itu aduh, gua mau ngomong rasanya malu amat ada ipar. Ya nggak apa-apa bang, orang bini saya sih. Abang ngomong aja. Iya. Kali abang mau bayar utang, emang kebetulan saya nih anak-anak mau pada teh akhirat, mau lebaran. Iya. Kalau abang mau bayar utang kebetulan. Begini Yan, gua mau ngomong juga, gua malu. Iya, lu saudara gua, tapi ini sebelah. Kan kalau gua ngomong ada orangnya ntar takut kesinggung. Enggak apa-apa bang. Kalau emang mau bayar utang mah istri saya nanti yang nanggapin. Atau udah boro-boro bayar utang ya. Oh no, empo lu lagi buang-buang air aja. Buang-buang air? Iya. Berapa ember bang? Buang-buang air. Boleh. Saya di sini juragan. Ini abang gua bininya lagi buang-buang air. Coba iya. lu tanya. Itu airnya air apa? Nggak tahu. Kayak kobokan sih. Airnya kayak kobokan. Iya. Iya, nih ya. Udah beli super tetra sama 2, tapi nggak baik. Nggak mampet nggak? Enggak. Tadi kalau mampet gue mau ojoknya. Dicocokin pakai daun sirih. Iya. Yan, abang sih begini aja. Lebaran tinggal 3 hari lagi. Adek lu ngelak ngaur nangis. Ngelihat tetangga udah pada punya baju, sepatu, tas. Tapi adek lu ono si mama yang masih seri. Ilok dia udah kayak gitu masih kuli ngepain kerang. Kagak yakin gua tuh. Gua mah datang kemari juga ini mah kalau enggak ya. Gua mah nginjem enggak gede 5 juta aja. Tuh. Saya kira abang mau bayar utang datang kemari. Kebetulan karyawan saya. Iya. Mau pada gajian juga dapat THR. Iya. Kalau abang mau nginjem lagi mah bang, saya juga lagi repot. Atau abis bagaimana gua kemana minjem kalau bukan sama saudara? Iya, gua mau minjem sama si Usin kan nggak mungkin gua. Gua mah kalau nggak ada 5 juta mah 4 juta kek. Tuh. Asal pada kepakean aja ono keponakan lu. Bang. Iya. Abang setahun yang lalu abang ngelim 5 juta. Dapat lagi 5 bulan. Minjam lagi 10 juta katanya buat panti berobat bini abang. Iya. Bulan yang lalu abang minjam lagi 5 juta. Saya kira abang kemarin mau bayar utang. Yang namanya saudara juga bang. Kalau masalah uang mah nggak ada saudaranya. Iya emang. Hitungan tetap hitungan bang. Kalau saya nggak bagi, saya nggak bagi. Ya ini mah mau lebaran gua sekali ini aja. Tuh ntar kalau gua nembus gua bayar. Nggak ada bang. Kalau sekarang saya lagi nggak ada uang. Lagi nggak ada uang bang. Saya mau ngambil ATM juga di bank sekarang lagi pada orang banyak pada antri bang. Ay, kali bini lu itu punya barang. Coba abang tanya kalau ada mah. Adek, kalau nggak ada duit tuh barang adek ya saya pegang. Barang yang mana? Barang bini saya mau dipegang. Atau kalau dikasih mah. Gimana tuh kalau nggak ada duit? Atau bini saya bang, masa ya abang yang udah tua. Bini saya sedang demplon abang. Dikasih Wak, kalau megang barangnya mau dikasih. Iya kalau dikasih gua mah. Ya. Kalau nggak barang bini mah tuh barang dia ini. Waduh jangan, dia mah gedenya sama sama tebu. Ya gua mah kalau nggak ada 3 juta mah 2,5 dah. Iya 2,5. Jadi ade lu tuh 500, 500, empol lu 500, gua gope tuh. Bang, kasih aja bang, kasihan. Iya, ade barang ade aja. Daripada barang saya. Iya. Mendingan kasih aja. Iya. Oh lo kayak barang enggak rada gedean ya mau. Eri. Ya, bang. Saudara abang tinggal saudara sama saya. Ini lagi mau lebaran. Abang juga butuh duit banyak. Nih, abang ini Bang Maing waktu mudanya usaha sama orang tua dikasih. Abang nih 5.000 meter, Bang Maing 5.000 meter, Bang Amsar dikasih 5.000 meter, diatur dengan baik. Tapi ini Abang Maing kerjanya di jembatan 5. Tuh ke sono dipakai main judi, main dongdong. Atau lu jangan ceritain nama bini lu ya. Lah kalau saya nggak buka bagaimana? Sangkanya saya, kalau saya abang sama saya saudara, kalau saya kasihin terus apa kata bini saya nanti? Atau gua mah kalau nggak ada 2,5 mah 2 juta kek. Gua pulang sekarang juga. Orang-orang udah pada beli dodol dari Tanah Merah. Gua 2 juta Dayan. Asal bisa kepakean aja anak gua. Tuh, kagak ada lagi gua. Kalau bukan nama lu, gua minjem sama siapa gua, Yan? Bang, sekarang begini. Saudara tinggal saudara, abang datang kemari bisanya minjem. Datang kemari bisanya minjem. Abang diusahakan sama orang tua begitu banyak. Mana buktinya? Cuma jadi tukang tambel ban. Malu bang saya bang, Ahmad Sofyan punya saudara tukang tambel ban. Punya perusahaan banyak saya, PT Kura Kuping, PT Terigu. Tapi abang bisanya cuma tambel bang. Malu saya. Datang kemari minjem, datang kemari minta. Sekarang abang berangkat pulang. Yan, gua kagak bakal pulang kalau gua belum dapet minjem sama lu. Gua minta 1,5 ke, asal bisa pulang aja Yan. Kagak ada. Jadi lu tega sama gua. Ya tega nggak tega, saya juga perlu gaji karyawan. Gua minjem sama siapa Yan kalau bukan sama lu? Terserah abang itu mah. Abang bisanya punya bini, punya anak banyak. Tapi abang nggak bisa biayain ngempanin. Usaha bang kayak orang-orang sini banyak bang. Kayak abang pada usaha. Nong, babang nggak dapet minjem nong. Yan, kalau emang lu nggak ngasih, abang nggak bakal pulang ke rumah. Gua mah kalau nggak ada 1,5 masa juta ke. Waduh, turun lagi aja. Duit itu 1 juta duit. Iya, habis barang bini lu nggak boleh dipegang. Bang, abang mau tinggal di kuburan ke? Iya. Abang mau di jalan ke? Itu bukan urusan saya lagi, bang. Kita sama-sama dibiayain sama orang tua. Ya namanya nasib manusia, Yan. Kadangkala yang banyak habis, yang dikit jadi banyak. Lu jangan ke situ. Lu pinter aja guanya ngajak-ngajak ke kota. Lu kecil guanya ngegendong-gendong, Yan. Kalau lu memang tega sama gua, masa iya gua lebaran sampai nggak pada make anak gua, bini gua. Namanya saudaranya kaya. Cerita yang jelek mah bukan orang-orang, Yan. Nenek-nenek yang jelek. Nah, itu kan abang tahu. Ya. Sekarang abang pulang dah bang. Mumpung masih siang. Abang mau jalan kaki kek. Kalau istri saya mau barangnya jangan dipegang bang. Jangan. Iya, jangan. Gua 600 kek. Waduh. Turun lagi aja. Ada 600 ke. Kan ada itu yang ngegesek di tembok. Udah, Heri. Abang masuk dulu biar dia pulang. Ade. Bang, atuh saya mah nggak bisa berbuat apa-apa. Orang duitnya semua dipegang sama suami saya gimana? 600 nggak ada deh. Yang nyelip-nyelip juga nggak ada, Bang. Yang nyelip. Yang nyelip juga nggak. Bener tak? Gua sampai kaget kata dia yang nyelip. Emang gua tahu yang nyelip apa? Ya emang itu kerjaan gua. Ya. Maksud saya yang nyelip ya giwang gitu. Oh. Nggak ada yang nyelip. Barang saya aja nggak ada ya, Wak. Enggak, lu mah. Iya udah letoy rumah. Begini deh. Iya Bang. Ada kebijakan sama saudara. Anggap aja ini saudara. Saudaranya dari abang. Lu juga saudara abang. Tolong pinjemin 600 aja. Duit dari mana Bang? Semua ATM, uang kas, cash itu semua dipegang sama suami saya Bang. Mau ban. Enggak. Yan. Gua terpaksa semuanya gua ucapin sama lu. Kalau sampai lu nggak ngasih sekali, ilok lu tega sama keponakan lu yang ada. Nangis kalau gua pulang kalau nggak bawa duit. Itu urusan abang. Abang aja udah ngungkit-ngungkit waktu masalah saya kecil. Padahal abang sama-sama dibiayain. Abang makanya ngungkit-ngungkit saya. Bang, jangan Bang. Sampai dia menjatuhkan tangan kepada abangnya sendiri. Yan. Ayo. Belum pergi. Pintu terbuka, jalanan lebar. Abang datang kemari cumanya bisanya minjem, minta. Malu saya Bang, yang jadi saudara abang. Gua mau kemana Yan? Kalau nggak ada 600 mah gopek. Nggak ada gopek. Nggak dapet sama sekali ya. Nggak bakal saya kasih. Karena terpaksa ini kulakukan, yang ku pinta hanya sekedar makan. Ya lu ketawa. Ayo berangkat dari rumah saya, berangkat. Berangkat. Adek. Nggak ada. Yang jelip juga nggak ada. Tuh lagi gagahnya. Lagi gagahnya di jembatan 2, jembatan 5 tuh. Kenapa dia juragan? Itu ngecak mulu. Oh, jadinya kayak begitu. Enggak kayak juragan. Lah gua usaha. Iya, saya tahu juragan, tapi itu kan saudara. Janda mana gua? Janda mana? Janda, ya janda mana? Janda, nanya doang janda di mana? Aku mah kagak. Orang makasih juragan. Kasihan kan itu saudara. Kebiasaan kalau dikasih besok dia minta lagi, lebaran udah pasti dia minta lagi. Terserah dia, anaknya mau make atau tidak, bininya mau sembuh mau tidak, terserah urusan dia. Gua mau istirahat dulu. Tega juragan. Ayo kita istirahat. Lihatin dulu. Aduh, ada matanya. Istri boleh minjem aja galak sial. Kamu kalau udah kaya jangan begitu, jangan ditiru itu yang begitu. Itu perbuatan apa itu? Ya? Apa itu? Sayang sama saudara. Itu, gua juga bingung nih. Namanya kan kita cuma kerja di sini jadi pembantu. Iya. Kita tibang melihat begitu juga kasihan. Mau nolong gimana? Kemasukan jin apa kali itu dia? Tahu jin tomang apa jin iprit? Kalau ngomong kalau kamu jurang itu kalau ada saudara kamu kasih uang yang banyak 2.000 aja. Jadi kalau yang begini urusan lu dah. Lu yang itu. Lu. Biarin lu mah diperkosa juga lu. Kenapa monyet nyumpet? Waalaikumsalam. Hei, ubur-ubur, sini lu. Mana ubur-ubur? Dia bukan ubur-ubur, dia ikan pari. John, ini orang kaya. Juragan Sopian yang punya toko emas di jembatan 5. Alasan kita minta jatah, tapi tujuan kita mau ngerampok. Lu diam-diam, gue yang hadapin nih cecak. Kedengeran nggak lu, Le? Atuh diam-diam ngomongnya di mic. Atuh rada budak nih sama orang. Atuh diam-diam. Hei lu! Iya, saya tahu. Gue tanya. Nggak perlu nanya. Ngapa gue lo? Hah? Kenapa gue nggak perlu nanya sama lu? Atuh udah ngomong. Gue perlu tetamu nih, Pak. Bener. Rumahnya Juragan Sopian. Bener ini. Orang kaya. Orang kaya, Pak. Lu jangan lihat. Ada orangnya? Ada, Pak. Cepat kasih tahu. Bapak siapa, Pak? Gua preman. Gak nanya. Kasih tahu kamu. Bapak siapa namanya? Mat Ceplek. Oh, Mat Ceplek. Ono. Arjun. Ih, kayak lagu aja. Arjun. Iya, ntar, Pak. Ini siapa nih? Kayak bola nih. Ini bininya. Bininya siapa? Bininya Juragan Sopian. Adenya Juragan Sopian. Adiknya. Sini, sini. Sini, sini. Jangan. Sini. Enggak diperas. Oh. Tolong kasih tahu. Bapak nama Mat Ceplek. Mat Ceplek. Arjun. Arjun. Tunggu di sini. Iya. Cepat. Tar. Nah. Iya. Cepat. Saya bilangin. Juragan. Ini siapa nih? Ini sampah ya? Ini pengki. Ini bukan sampah, ini plastik ini. Maksud saya siapa? Kalau Bu, ya? Ini istrinya dari Saudagar Sopian. Bentul? Bentul. Bukan bentul, ini Jindo. Iya, benar. Orang kaya suka cadel. Iya benar. Orang kaya emang kebanyakan duit. Iya. Bu? Iya. Ada suami ibu? Kebetulan ada lagi istirahat. Tolong kasih tahu. Tapi nggak mesti geleng-geleng kali. Anda Ayan ya? Iya, pegel leher. Kasih tahu, bilang ada kawan. Apa jangan macam-macam. Iya. Ini suami saya. Oh iya. Ada tamu, Pak. Oh, ada tamu. Saudagar Sopian. Emang abang ada janji? Oh. Bos. Oh iya. Masih kenal sama saya? Orang kaya. Saya kurang kenal. Masa bos sudah lupa? Saya aja masih ingat. Hah? Bos Sopian, juragan yang terkaya punya toko emas di jembatan 5. Masa lupa mas? Siapa yang nggak kenal sama Ahmad Sopian? Buka di toko emas. Betul. Di jembatan 2, jembatan gitu. 5, PT Kerokuping, nah, PT Terigu. PT Terigu. Wah, bener juga nih. Kan? Saudara ada perlu penting? Ini begini. Tujuan saya memang penting berdua dengan kawan saja. Saya mampir ke jembatan 5 toko emas Juragan Nutu. Kebenaran nih memang saya lagi butuh juragan. Sebentar lagi nih hari raya sudah dekat. Saya mau minta jatah saya sama tuan. Yang tuan perintah saya waktu itu di jembatan 5 saya suruh ngamanin itu. Enggak gede kan? Cuma 15 juta. Saudara. Nah? Perusahaan saya, karyawan saya belum gaji, saya belum kasih THR. Karena ini udah mau lebaran tinggal. Enak bener mau minta uang. Juragan Sopian saya minta uang 15 juta enggak cuma. Juragan tahu siapa Mat Ceplek? Di jembatan 5 di Glodok Kampung Bebek. Terkenal. Bahkan kalau misal kata enggak saya amankan toko emas juragan, udah pasti banyak yang ngebobol. Ini saya wajar dong minta jatah selama saya menunggu dari toko emas juragan. Butuh saya kan buat lebaran. Udah, sekarang minta 5 juta, 15 juta nggak ada. Kalau 100.000 saya kasih buat ongkos. Kan, jangan ngomong sembarangan. Hah? Saya bukan musafir. Saya preman. Nggak butuh saya duit 100.000. Gan, ini benar-benar keras kepala. Gan, sekali lagi saya minta jatah dikasih atau tidak? Saudara jangan bikin ribut di rumah saya. Ini rumah saya, tahu? Saya tahu ini rumah juragan. Tapi juragan sudah menghina saya. Gua tahu juragan sopir pantai yang butuh. Ayo tangkap. Pak, lebih baik Bapak pulang. Sebelum gua mengbodol harta majikan. Oh, jadi pengen bawa harta. Sujud gua mau merampok harta majikan. Terpaksa saya ikut campur, Pak. Apa perlu ingin masuk ke jidat? Gua cuma beralasan. Kita jatuh tujuan gua mau merampok. Tembak. Gua peringatkan sama lo. Orang kaya. Teriak. Hah? Apa polisi? Apa polisi? Polisi lagi tidur di rumah Pak. Yeah. Sakit, Pak. Apa? Duduk! Enggak jadi nembaknya udah bolong. Diam! Awas, sebelum gua nyampe ke Tegal, jangan Tegal Alur. Lu jangan teriak. Diam! Diam. Gua belum nyampe. Uang saya banyak, Pak, jangan dibawa semua aja. Jangan dibawa semua, Pak. Uang apa isinya sempak biduan mulu? Aduh cilaka juragan. Duit di berangkas habis semua. Habis. Iya, Pak. Aduh. Sempak lu mau udah kendor, nggak ada yang mau. Aduh, Le. Iya juragan. Ini suwe amat hari ini, Le. Tahu semenjak abang datang kemari. Ya kejadiannya kayak begini juragan. Ono duit di berangkas habis semua. Nggak ada yang bisa nih. Gua ke bawah BH. BH dari mana? Pakai BH juga enggak lu. Le. Ya juragan. Ini mah telepon aja dah. Kita laporan juragan. Ke polisi jembatan 5. Iya. Di situ kita ngebel aja di sini ya. Biar dia kesini gitu. Iya, biar ngebel, biar saksinya. Gua mau ngambil telepon dulu. Tungguin. Waduh, menel dibawa semua. Iya, dibawa semua. Waduh. Habis dah harta saya. Udah. Waduh. Nggak bangun budak gue di sini. Halo? Iya, halo. Apa ini kantor polisi? Kantor polisi di sini. Oh, dari mana, Pak? Saya dari kepolisian. Oh iya, saya ini geblek lagi. Saya bertanya ini dari siapa? Oh, dari saya, Pak. Oh, saudara dari tadi ya? Iya. Saudara dari tadi ada di mana? Oh, saya ada di panggung kemana-mana, Pak. Bapak kalau mau tidur, tidur aja dulu, jangan bangun, Pak. Saya sedang bertugas ya. Iya, Pak. Saya tidak pernah bertidur. Iyo. Ini begini, Pak. Le, kesian gini saya tinggal satu. Pak, Pak polisi, ada apa? Ini saya mau laporan, Pak. Oh, saudara mau laporan. Iya, juragan saya kerampokan, Pak. Oh, perampokan di daerah mana? Bukan perampokan, Pak, tapi penjonjoan, Pak. Ya, ini polisi Tegal ini. Ini bahasa saya ya. Mangan ora mangan wis diojok bae. Dia Pak. Alamatnya di mana? Alamatnya di mana? Oh, alamat di sini, Pak. Wah, mau macam-macam ini polisi loh. Iya, saya tahu polisi tapi jangan diojo-ojo, Pak. Jembatan 2. Ya. Di jembatan 2, Pak. Jembatan 2 ya. Nomornya berapa? Nomor rumahnya B29. B2. Iya. Jembatan 2 ya. B29. B29 ya? Kalau nggak ada B29 saya datang ya. Iya, Pak. Rumah juragan Asmat Sopian, Pak. Punya perusahaan Koro Kuping. Atau polisi jalannya kayak adoji. Enakan lapor di Lenong, polisi mah cepet datang gitu. Siapa? Selamat datang, Tuan. Selamat datang. Saya dari kepolisian. Apakah betul ini atas nama Bapak Ahmad Sopian? Saya, Pak. Oh. Sudah, saya sudah sampai ya. Kamu ini siapa, Pak? Ini pembantu saya Oh, yang makannya rajin, Pak. oh pembantunya ya. Kuping tak? Pak, Bapak kesini suruh masalah perampokan, bukan masalah kuping, Pak. Saya kan bertanya wajar, ini polisi loh. Saya tahu tapi jangan bawa kuping, Pak. Ini kuping saya loh. Tidak, saya kaget ya. Jangan kaget, saya aja yang bawa nggak kaget-kaget, Pak. Ya kamu nggak kaget, kamu kan nggak melihat, saya melihat loh. Ini polisi loh. Ya tapi jangan bawa kuping, Pak. Ya, kuping. Bapak Ahmad Sopian. Saya, Pak. Betul saudara telah terjadi perampokan? Tadi perampokan, Pak, sekitar jam 3 siang, Pak. Jam 3 siang, tak catat ya. Jam 3 siang. Catat. Tak catat tuh. Perlu diketik, Pak. Ketik. Bentar, Pak. Saya ambil ketikan dulu, Pak. Ya, diambil ya. Kamu lo bikin saya tertawa loh. Ini pembantu tak pecat, Cok. Itu pembantu saya, Pak. Rajin dimakannya, Pak. Apa aja yang ada dimakan dia. Ya. Saya ketik tuh, Pak. Sumpah. Nanti dulu ya. Di sini, Pak. Ngapa kamu tertawa? Itu siapa itu, Pak? Boleh, aku tersenyum, boleh. Itu pembantu saya, Pak. Oh, itu pembantunya. Yang ini? Ini istri saya. Oh, ini nyonya. Yang anak siapa? Yang anak? Yang ini anak saya. Anaknya ya. Yang ini siapa sih? Coba tolong dicek ya. Saudara Ahmad Sopian telah terjadi perampokan sekitar jam 2 ya. Jam 3, Pak. Jam 3. Jam 3. Tolong dicatat. Jam 3. Jam 3. Saya bingung loh. Gak usah bingung-bingung, Pak. Sama uang, Pak. Oh, uang di berangkas itu sekitar bangsa 50 juta, Pak. Di bawah semua. Uang di berangkas. Tolong dicatat 50 juta. 50 juta. 50 juta ya. Saudara Ahmad Sopian, sebelum terjadi perampokan, apakah ada yang saudara curigakan? Ini, Pak, istri saya yang dibawa, Pak. Oh, ini pakaian yang dibawa semua, Pak. Istrinya dibawa semua pakaian. Itu maling, Pak. Segala uang, segala nasi uduk dibawa sama dia, Pak. Dicatat nasi uduk loh, nasi uduk. Nasi uduk campur ketan. Nasi uduk. Lapar kali, Pak, itu. Aduh, tampoknya, Pak. Nasi uduk campur ketan, Pak. Sambil duduk. Aduh. Saya sebenarnya jadi polisi nggak kayak gini-gini amat. Saya juga bingung, Pak. Sama pakaiannya si bule, Pak. Pakaiannya si dibawa juga. Emang bule. Pak, orang kolornya dia yang jebel. Nyonya, apa yang aja dibawa? Daleman saya semua dibawa, Pak. Lah, itu yang mereknya Tinky Winky, Pak. Elah. Ai. Dalemannya dibawa loh. Oh, begini. Ketik, Bang, diketik, Bang. Ketik. Kuping saya budak loh. Terlalu keras kamu. Ketikannya aneh, Pak. Terus ngono ademu apa siapa ini anaknya? Ini anak ini saya pandang tua. Dek, apa yang dibawa punya adek? Oh, dia nangis dulu, anak. Dia nangis dong. Pempes adek. Aduh, kasihan. Pempes ditulis pempes loh. Iya. Baik. Saudara Ahmad Sopian, saya, sudah Pak. Lengkap laporan Anda ya. Tadi saya katakan apakah ada yang dicurigakan? Selama ini, Pak, belum pernah ada kejadian. Belum pernah ada kejadian. Baru kali ini aja, Pak, telah terjadi kejadian perampokan. Kali ini perampokan. Jam 3 siang, Pak. Waktu jam 10 Hah? sampai jam 1 ada yang datang saudara saya. Oh, saudaranya datang atas nama siapa? Maing. Maing. Mau pinjam uang sama saya buat lebaran. Itu Saya nggak kasih. Itu saudaramu loh. Iya, Pak. Kejem. Jangan ngomelin saya, Pak. Saya laporan. Bukan begitu, ini saudaranya loh. Mau lebaran nggak boleh pinjam uang. Iya, itu bacanya sehat itu penting, Pak. Sofian. Saya lupa, lu lali aku lah. Saudara Ahmad Sofian. Saya, Pak. Itu kan saudaramu pinjam uang nggak boleh ya. Boleh, Pak. Jadi saudara curiga. Saya dengan curiga. Saudara kamu dengan adanya terjadi perampokan ya. Ya, takut komplotannya, Pak. Oh. Tolong ditangkap, Pak. Dicari pelakunya, dihukum seberat-beratnya, Pak. Baik-baik, Saudara Sofian, laporan Anda sudah saya terima ya. Ya. Nanti nunggu perkembangan lebih lanjut. Apabila sudah ketangkep orangnya, akan saya hubungi Anda ya. Laporan Anda sudah saya terima hari. Terima kasih, Pak. Ya, kalau gitu saya tidak usah lama. Saya langsung kejar itu yang namanya penjahat ya. Silakan Pak ditangkap, Pak Saya ya. pamit dulu. Heri, Mang, kita tunggu ya laporannya ya. Mudah-mudahan pelakunya cepat ketangkap. Ayo kita masuk dong. Berhasil kita malam Kita ini. berhasil. Banyak ini duit. Asmat Sofyan udah pasti hidup susah. Hartanya kita godol. Udah pasti banyak ini. Anak istri kita udah pasti akan buat makan. Nah, Nanti setelah cepat kita baru buka. tapi kita harus hati-hati. Iya, hati-hati. Jalan. Buat apa sebagai itu? Kalau di pantai di dalam pulau. Apabila mana tidak bersedih, bagaimana tidak bersedih? Tapi anak saya Lagi sekali istrinya pulang. Buat apa lebaran ini? Kalau di pantai di dalam pulau. Apabila mana tidak bersedih, bagaimana tidak bersedih? Sedih sepatah tidak pulang. Dalam kata Darilah dulu sudah dibilang kita dikejar polisi. Ayo. Jangan dipikir terlalu lalu. Pikir terlalu kalau gagal masa kemana. Untung Gawat. kita nggak ketangkep. Untung aja nggak ketangkep. Mungkin ini suatu keberuntungan kita. Suatu keberuntungan kita. Ya. Dia udah kehilangan jejak polisi. Nah, ada gubuk di situ. Ada gubuk. Kita lihat hasil perampokan kita. Ayo. Coba. Duduk. Ampun, Pak. Ampun, Pak. 1.200, Pak. Duduk. Ampun. Ini saya udah duduk, Pak. Kamu kurang ajar kamu. Ampun, Pak. Sana, Pak, duduk, Pak. Lu sih lama juntuh. Lu. Kata gua buru-buru bawa ke tendol. Lu lama. Gimana kalau begini? Apa kamu berkomplot dengan Manur Jendol? Akhirnya begini kita nggak pakai, kita dihukuman. Iya, di penjara. Pak, ampun, Pak. Saudara yang telah bikin onar di kawasan Jembatan 5 ya. Saudara pernah masuk penjara loh waktu itu loh. Enggak, Pak. Saya kenali kamu loh. Saya masuk LP doang, Pak. Apa bedanya kamu lupa LP, apa LP kebanyakannya? LP, Pak, lembaga pendidikan, Pak. Apa itu lembaga pendidikan? Ya, pendidikan orang-orang napi, Pak. Si napi enggak ada si napi di sana. Ada Pak. Napi mana kamu? Ini orang gang daging ini, Jembatan 5. Ini kurang ajar loh. Sering terjadi perampokan kamu rupanya. Hah? Kamu berkomplot alasan saja kamu. Nggak bisa kamu cari uang yang halal. Pak, kerjaan saya kayak gini, Pak. Apa kamu? Yang halal aja susah, Pak. Apalagi yang haram, Pak. Emangnya Roma Irama kamu? Kamu nggak berteman dengan dia. Ini siapa ini? Ini teman saya, Pak. Saya, Pak. Arjun, Pak. Kasihan, Pak. Anaknya baru bisa ngeheadshot. Bisa ngeheadshot. Kamu jangan bikin saya tertawa ya. Saya tembak lo kakimu lo. Nggak bisa pulang lo. Kamu orang mana aslinya lo? Ya itu mah. Saudara telah melakukan kejahatan, saudara harus bertanggung jawab ya. Sekarang ini hari juga kamu harus ikut saya ke kantor polisi. Harus bertanggung jawab dengan pelakuan dan perbuatan kamu ya. Ayo kamu lari tak tembak lo. Jalan. Jongkok, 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 jongkok. Sepatu itu, Pak. Pak, sepatu Bapak monyong tajam itu, Pak. Ternyata sudah ada ya. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, grup Sinar Elang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.